Ini ada apa? Ronda udara itu, nah. Kopi lagi nampak. Ah, sini, Pak. Bang Edi. Bang Edi. Dah. Aduh. Kalau di lawan oksigennya kok. Iya. Terlalu pangok tu kan. Iya kan? Hei, iyo, baru lewat liek kan? Nah, kalau sudah lapangan. Tapi mamanukan lahan. Ditanyonyo mak kan. Oh, dipalakukan itu, Pak. Iyo. Bawa lah, satu, tibo tak mando ti making lah. Sabab siko baraja jo. Urang tukang anu, MPDP kan itu. Wah. Udaronyo yang paralu. Ba, apo tadi? Ba, tadi di ma? Ada. Lah barakek. Ado rapek. Mau Pak Wali Nagari ya pulang? Oh, yang tigo tadi. Tadi kan duo Honda. Awak dah sibuk tadi masih mambuek dokumentasi. Selesai tu, Bang. Dah, siap, siap. Tapi banyak buah tingga sinan, Bi. Panen yang kaduo. Iyo. Iyo. Iyo juo. Tande, anu, iyo, kan risiko samo jo, ya. Iyo juo, tahu ndak? Kabek karambaan, oh, Mak. Kabek karambaan kalau Pak Gus, anu, kabek karambaan bunyi je. Ada je naik oto nan aman tu. Kabek dorong, ya? Ya, kabek karambaan. Kalau kabek karambaan kan ndak malapih-lapih. Kalau mangabek, dia lo kawa. Siapa? Siap. Tapi kalau packing, kurang, oh. Ndak ambil kardus kayak dekor. Iyo. Siap, siap, angke, Pak Gus. Situ ka packing. Ah, siap. Silakan. Di-packing aja bareng-bareng. Dua, situlah. Awak, ini laki awak. Itu masih kurang tu, nak, yang itu, nak. Masih kurang. Kurang tu, tadinya lah Bapak dia. Tambah. Daripada biar situ aja nanti orangnya jalan. Oh, iya, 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 iya. Iya, daripada angkat-angkat, kasihan. Ya. Nah, ini buat sisi aja lah. Mana lagi? Itu sama ke, Bang? Sama. Anu salah tu. Pasang salah karton. Tukang pasang karton di kolo anunyo kan. Tukang masuakan kolo. Iyo, spesialisnyo. Standar industri, eh. Ah, iyo. Sampai karton. Ah, nan yang panjang. Wah. Ah, tu. Bulek. Bawah tu dah. Itu kardus banyak. Itu, Bang, baru tu, Bang. Cubo timbang tu, bara barek itu, Bang? Bara barek itu, Bang? Ini lapan lah. Ini lah babaik, dia nak timbang. Lah manjadi sambilan. Satu dan, oke. Limo, eh, Bang. Lapan tambah anam. Habis. Ah, tolong, Bang. Yang tadi lah masuk. Aku bikin rencana. Ya, itu dia. Timbangan tu, tu kuat, eh. Kadang barek, anu. Barek tu, baru karton dia. Abang nak ke Padang, eh? Lah, pas. Kopi siang itu original lah. Enam kopi ah. Kopi siang ada lah. Ndak nampak. Banyak lah piti ayam, Mak. Peti, bukan piti. Oh, ini paling ayam semua, nah. Itu piti, itu piti tadi tu. Kalau piti ayam jadi peti. Peti. Satu ayam sudah berapa, petinyo, koyo? 1 kilo udah sekian. Tinggal itu ayam. Ini harusnya mau kami tiap hari lagi. Nah. Kalau zaman PRI. Ko beda ko? Iko ko? Alun ni, Mak. Anu le tu le. Anu lah sakali. Hah? Satangah sajo pun lah. Sakali anggota kan lai di rumah. Dah pulang kan lah, sumbayang gitu dah. Oh. Iya. Lah, azan lah. Oh, lah, azan. Kurang tarimo. Memang kalau dia Panjang, mai ko sambung dulu, anu ni, cek lain tu. Iyo, jadi ko sambungnyo. Ayo. Angek. Bagus tu. Oh, iyo tu mah tu. Itu tu jadi dingin. Iyo, aku tadi Jun. Jun lah samo di kota. Dia sudah masak tu, dia lagi di keteh di Jun lah, keteh. Hah? Belakang, belakang tu besar. Besar dulu ni keluar tu. Makan. Kuek. Pak. Harus baraja dulu. Iyo, suat iyo pikir lagi tu. Sampai ka Gunung Bulek? Alah. Pandai lah, nak jadi. Iyo. Lah, kuda mah urangnya pai ka ladang. Kata misalnya kata ditunggak esok. Kecil tadi mah gulau. Kunci ditunggak je. Kunci diguna tunggak, gulau di sinan lah. Banyak buah. Nah. Cari se lari.